終於知道咩原因咧，可以令到我而家嗰個 search box 咧，即係呢度咧 responsible 啊，同我個 page，你見到我越縮細咧，個 search box 就會越細啦。大家熄咗佢先。之前咧我係用呢個 row one 嘅，嗱我 create 咗個 element 啦，你見到呢度啦 element 啦。咁我個 element 咧，之前因為用緊 row one 噶嘛，咁我呢一度咧個 page 嘅時候呢度你見到 layout 啦，咁我假設我就唔係用 column 呢個啦，我就叫做 row one 咯，放咗 S save 咗佢啦。咁我 show 俾你睇會有咩問題啦。咁呢個 row one 咧，然之係一個 row 嘅 object 啦。咁佢嘅 content 咧就係我呢個 searchable drop down 嘅 search bar 嘅呢個 function。咁呢個 search bar 其實就係咩咧？就係我上面已經話俾你聽，用 search bar 呢個 object 我 create 咗，咁你去個 GitHub 度 download，裡面已經做咗嘅嘢嚟嘅。咁但係如果我當佢擺喺一個 row 入面咧，咁我而家 run 佢啦。assume 我已經入咗我個 virtual environment 啦 ，flat run 啦，咁應該咧就會出到咁樣嘅。如果我而家咁樣一路縮入嚟咧，你見到我個 content 呢度就會跟住縮啦，但係我呢一個咧就唔會跟住縮嘅，係咪好難睇到啊？呢度如果我將佢 comment out 咗佢啦，譬如叫佢做一個 column 嘅 search bar 咁啦，呢個 search bar 就係一個 column 嘅 object 啦。即係咁樣啦。咁呢個 column 嘅 object 入面咧，就有一個 attribute 叫做 controls 啦。咁個 controls 咧就等於咁樣，跟住然之後就係個頭先我個 searchable drop down 嘅 dot search bar 嘅動作。OK， 即係咁嘅啫。咁我 copy 咗過嚟啦。點解佢會變到咁樣咧？理論上你個 column 可能好多嘢噶嘛。咁我而家咧簡化佢啦。column 係大街嚟嘅。嗱咁記住呢度咧，咁我仲有個 alignment 係等於 center， 即係我 center 咗佢啦。咁換句話講咧，我呢度係咪有個 column search bar 嘅東西啊？咁我就擺翻喺我 layout 嗰度處理咯，就叫做 column search bar。OK，Control S save 咗佢啦。咁跟住然之後我就 flat run。嗱，咁啊搞掂咗。如果你想你個 element responsible 咧，你首先 define 咗個 element 啊。喺 element 裏面 define 咗你嗰樣嘢啦，喺我呢個 case 上面就係個 drop down 啦，然之後咧用一個 column 包住佢，或者咧你咁都得嘅 column controls 等於包住你呢嚿嘢啦 dot search bar。 嗱我唔知得唔得，即係你見到我其實抄翻呢度係嘛，跟住我個 column 喺度啦，跟住咧 alignment 嗱可以加 alignment 又得，唔加又得冇所謂，不過我自己通常都會加嘅。好啦。掹走佢，變做一個 searchable drop down。Control S save 睇得唔得？你見到係咪啊？都得喎。嗱呢度咧，其實個 searchable drop down 咧，我就傾向用翻呢一個 approach 嘅，咁就可以咁樣咯。column 嗱，你咪見到橙色 attribute 一個 comma 下面一個，如果我想再加下面 attribute 咁樣咯，咁所以我通常都會偏向用呢一個模式嚟到改咯。咁其實可以剷走個 row 啦，亦都可以剷走呢個 column 啦。咁我通常咧都會加翻個 comment 俾佢嘅 ，a column object containing searchable drop down。OK，save 咗佢，應該都冇問題，係啦，掂啦。嗱，我重複一次先。首先咧就係喺 element 度 define 咗你嗰個 search bar 啦，或者你 whatever 嘅 element 啊。咁喺呢個 case 上面就係 search bar 啦。然之後呢個 search bar 咧，你就要 wrap around with 你個 column， 用個 column object 去包住佢。因為打橫嘅嘢咧就係用 column 去加分佢。如果你用 row 咧就變咗係咁樣打直咯。我之前就用咗 row， 所以錯。喺 element 整完之後咧，再去翻 layout 嗰度。已經 create 咗個 container 啦，喺個 container 嘅 content 嘅 controls 入面咧，即係呢度加翻你頭先嗰個 element，which is searchable drop down， 咁你就可以 create 到一個 responsible layout 噶啦。OK， 咁係咁多先。